Molweni ma-Afrika mahle. Molweni sizwe esintsundu. Molweni bantwana bomgquba. Ndithi #abantu mabaphile. uDr Lelo lo uthethayo kumhlaba wase-Eastern Cape eTranskei kuCentane ke itawuni kwisiqithi ekuthiwa kuseThuthuga komkhulu kwesikaMaphasa kwaBhurhu. Kulapho ke ndisuka khona, umhlali ke phayana, ndizelwe phayana. NdinguDr Lelo. Ndithi kusile ke komo zikaNgconto zikaTogo zikaShwa zikaYentsa zikaSarhilo zikaNlambo zikaFaza ePinela Kheza ngaqabizela inkosi kaNosingile. Inkomo ngazala umuntu madoda nisekhona. Namhlanje ndiza nozokucacisa ngento ekuthiwa kayibizwa sisiphondo. Ngento ekuthiwa kayibizwa sisiphondo. Sikhula kuthiwa umuntu unesiphondo soyike ngamandla. Akekho umuntu onelungelo longabi naso isiphondo. Uva omnye umuntu izinto xa zimlungela bathi abantu, isiphondo sikabani siyamvuma. Nasi isiphondo, sisiphondo esi. Isiphondo ngumthi odibene namafutha ongengomthi mnye oyintlanganisela. Mna ndineziphondo ezahlukahlukeneyo. Yile nto ibangela ndithi wonke umuntu unelungelo lokuba nesiphondo sakhe. Ndiyasenza isiphondo sokulwa nezinto ezimdaka, kambe abanye abantu ndisawusenza ndisigqibe. Bathi bazawuthenga laa nto inxitywa apha entanyeni. Khona into inxitywa apha entanyeni, ufika inephondo elimhlophe lijonge ecaleni okanye elinjanjani. Ngokwakudala ke sasiyisebenzisa ebukhwenkweni sifaka izinyo lehagu. Kwela zinyo lehagu sifake amafutha, sifake nemithi, senze isiphondo sokulwa nezinto ezimdaka. Kodwa sekukho into elixesha ngoku entle apho ngosithi sawusenza isiphondo sisigqibe. Omnye umuntu athi ndifuna usifaka apha ukwenzele noba ndihamba phi sibe silapha kum, into ezimdaka zikwazi ukungandihleli. Kuphinde kube khona isiphondo esenzelwa ukubiza inhlahla. Abanye abantu bathi nguNomalanga. Qho xa ugqiba uvasa wenze zonke into zakho uya kwesasiphondo usenjenje. Xa ugqiba usivule uthi chatha, uhlikihle uze ebusweni uthi nasentloko nasithambise nezandla. Sisiphondo ke eso senhlahla esiza kubangela uthandeke ebantwini bonke, nasemsebenzini wakho, nasekuhlaleni uthandeke. Even ezicaweni siyakwazi ba sisebenze. Abantu abaninzi bayasithemba ndawo yonke abahamba kuyo. Le nto ndithi ke wonke umuntu simlungele. Kube khona isiphondo endisenzayo esibizwa ngokubana sesonyuselwa emsebenzini. Sikhethekile ke sesiphondo eso. Naso kodwa isiphondo yinto apha engenamqathango, ngoba kudityaniswe imithi. Akukho nto iligazi lakho ekwesasiphondo, akukho thambo lomntu phayana, akukho ntoni.
kudityaniswe nje amafutha ezilwanyana kunye nemithi ephuma phansi komhlaba kwenziwa isiphondo. Sinanto siyithethayo isiphondo. Banye abantu abangomama ke bayahamba naso basifake nasebhekini isiphondo, ade sawuxakwa into akhuphe isiphondo sakhe asihlebuhle ade asithethise, ndincede isiphondo sami ndiye endaweni ethile mandilunge. Uthetha nemithi. Xa imithi yindlela yokukonekthana nezidalwa zakuwenu. Umama wakho, utata wakho uba wasweleka, xa usebenzisa umthi ukonekthana nabo, ubiza bona babe secaleni kwakho xa usebenzisa umthi. Bendicacisa ngesiphondo ke sokunyuselwa emsebenzini. Sikhona isiphondo sokubana uthi usawujongwa emsebenzini kubona uba le ndawo usebenza kuyo kufanelanga masikunyuse. Eso siphondo ke naso ndiyakwazi usenza. Sibe khona isiphondo ebantwini ke abathanda ukudlala ekuthiwa ke sisiphondo sokuvunywa ngabantu ababhinqileyo. Naso esi siphondo siyafana nezi, kohluka izinto ezifakwa kuso kuphela. Siyasebenza kakhulu. Naso asinamigomo okanye asinamiqathango mide, siyafana nezi. Ile nto ibindibangela ndithi ke isiphondo silungele wonke umuntu. Kube khona iziphondo ke ngoku esomntu othi mna kwesi sikhundla ndikuso andifuni usuka, ndifuna uhlala kule ndawo ndikuyo, ndihlale ndihlonitshiwe, ndithenjwe kule ndawo, ndingagungqi. Naso asinamigaqo ingako, sikhona naso, siyasenza eso siphondo. Uhlale kwisikhundla osithandileyo ubomi bakho bonke, uphume ngoba kuthiwe ke uthatha ipentshele. Bendithi mawethu mandimcacisele nje ngesiphondo uba isiphondo yintoni. Abanye abantu abayazi le nto yasisiphondo. Ikhubalo nesiphondo sohlukahlukene, ayonto inye leyo. Ikhubalo linemiqathango emininzi emide ekufuneka engayiphosanga. Kwiziphondo zami kukhona nesiphondo esenzelwa imali, apho kuthiwa esi siphondo umsebenzi waso kubiza imali. Kambe umntu xa ndimenzele ndiye ndithi kuye, noba uyaphangela qhelana nokudlala ikhasino, udlale ilotho, ukwenzele esi siphondo semali ndikwenzele sona, sincedisane nawe kwinto oziphathayo ezifaka imali. Ngoba nasemisebenzini usoloko ucacelekile kwizinto ezidibanisa imali. Ngenxeni ke yesi siphondo bendithi mandicacise ngesiphondo mawethu. Abantu mabaphile emhlabeni, abantu mabaphile emhlabeni. Komo zikaNgcunto, zikaTugu, zikaTshiwo, zikaNtsa, zikaSafilo, zikaNombo, zikaFazi Mpinye, kaKheza, kaNxabalisi, kaNkosi, kaNosikili. Inkomo ngazala umuntu madoda kusile amagwini, zinhlonto ezinkulu amagwini madoda.